Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikok nona khuirumjari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Mapok amagi laman khumba lakpa. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari. Mayam punna taminarasi. Numidang wairamgi matamni. Masa sonba lairaba piba ngasi sukhungi sal mayam adu senba loiduna jingyagi asauba lampaktagi khul tamna hoiduna kari. Aduga san singdo magi mayum mayumda hoijin biramlaga yum tamna amuk laklami. Maduda bibagi yumgi thongalda khulgi mayam ama yomsinduna leibadu ubada biba ipa pakhatna. Aikhoigi thongalda mi asumna tilibasina kaigino. Natraga ina khunbata zawbadu magi machanupa sanamsaga nautongadu puduna aikhoida sen thoba amuk laibajala. Moi mapa masagi sen khuthause chumnasu suktau thodabane. Soidina igi ipada phubiramane. Biba ipa pakhatna mayumgi thongal tamna chensili aduga sumangda ina khunba chawbagi machanupa sanamachaga nautongana bibagi mapada chai asangba amana kanduna phubadu urami. Nakandana mamaga mase bembemgana ina khunba chawbagi makhong konduna mapabu phubidanaba kapadusu urami. Madu ubada biba kanna chensinduna phubiriba mapabu konduna mapa soktanaba kanna hotnajarami. Madu ubada ina khunba chawbana Sanju na bachi thongba macha nupa sisu yorakledana ngasidi napana sa chai khar chaba tare ni ha chai chaba pamdraga noi napana siri kanda aingondagi pukhiba sen singdu sendoi selep yauna loina singdoro madu ngamdraga na sei nacha nupi leisabi sei aingonda noma khaktang piyo aina mabu aigi nupi gumna yam nungsina noma khaktang aigi yumda thamjage Masisu talagana Noi yum inkol se ingonda piba tabani Madusu taladi Noi marimak ina khunba chawba gi khuda sijaba taba Bembem yam sauna Ima baba Aikoi gi yum inkol se pithokro kedo bage Aikoi ukha wakha da oirasu leirasiba Ai mi phattaba magi wai wada singje tabiyam da wai Ima baba ai amda waye Chawba Aigi isaga ipuraybaga se phuba amukta lepi Ai nang haiba wa loina yarak amukta phuba lepi yo chawba Lai rabi sudat nabi nangi nasindu na ingonda chawba kain hekta kawine Isasa phuba lepi yade phu hai Sana machana Baba ai wena khut kaloi chok thareda Nauton su ai suware isin kita thaklaga ngayakta pothage aduga mu phuge adu baba sumaina titti sum phule du sharupade hatokhiba phatro kulgi mi singna se ai khoide kari mata tawba ngamgada basunate moi di kumhai oiribane aduna ni ai khoina la aga moi mapa masa si phuba khudingi thonga le kaida semrang tongbugumna tongdana yengnarisi sana machana amu sengna hairabada ai khoidagi kulgi mi singna henna mabuk phatte paba hai Aikoi ipa isabu kanana phatte hairage ha nate aina kanada kari lalurage ba napa siramdaida napa na ingondagi laukhiba sen singdu thaubu lakpa khaktani pirak mandabaduda pirak naba khara phu saidana tawbagi watani ne nate noinabu napa na laukhiba igi sen singdu pirak labadi aikoi ipa isa ahumna noigi amotpa namthiba yumsida lakadro Noi napa na sada phukidro Bibagi mapado machil manaton gado ina pumtai tai khayam sauna makut sauduna hawatlaga machil khumlei Sauba nangna nasila sukyamna thiriba sikarigiro aigi bazina aigi imana yam kanna nadana leiba matamda nangondagi sel khra loki adu nangi sel singdo singlakpagi mahutta nangi yum sabina ba mi leitre adu na aigi bazina oina sabiu haiduna aigi baziga aiga nangi yumda sabi khibane Sian oina pathoknarabadi aina nangondagi lawgadaba oiramgani
Masi pumba nangna khangna aigi imaga bajiga sikhibagi khudong chaba lawduna nangna aigonda aigi nupi hangda hajin ore aduba chawba punsi se khuba khunamni aina ngasi kabliba aduga nangna ngasi nokliba se matam amada nangna kapaga aina noklakpasu yai ko chawba Minai manglal haisidi masinine moisu wakal chauthok chana hingba ngamjaribani isasa mapa masa se kharaga phuramo adugu halasi adubune ai khoi ipa isase amuk la ari kainagadi hararunuko aigi ton kiba sen singdu sendoi selep singdriba phawbadi adum lakhini aduga mathang lakpada sen piraktrabadi ngasi phuriba sidagi hena phurakani khango nautona mathangdi shiba yawi ai sana machana amu sensu siningdraba sisu siningdrabadi bembem ga idom sagasi horen numidang ikhoida than chawbana ihe noi ani na mu ai sa lere hai idom sasu tharu kaina masi hoi bembem gi mama so duk yamna hanbudi oidrida lairibi oibagi liba manbai wani ina khunba ingondaga leijaram labadi leishabidagi manabu hena masak phajani chawba mapa machagi wadu tabada biba asawba hetman khraduna masa ison son khai manakta leiba chawraba leitum ama pairaga chawba tamna lawraga chinsilei aduba chawbagi masanupa sana machaga nauton gana bibadagi leitum adu munduna yam thina amuk phubirami phubadu hetman khibana biba I phawba orami bibana I obadu ubada chawbana machanupa anidu khamduna yam thuna mafam adudagi chatki chawba mapa masana chatkibaga ngasai kai kumhai oina yengduna leinaramba khul lekai mi sing adusu mayum da hanaki adubu bibaga mamaga mapaga machegadi thawai chakna pendaba kholawa loinana sumang aduda kaptuna lehaurami namidangi matamni bembem kapna mamaga mapaga mapani pa bibaga chana bani haiduna chak thongli aduga mamana bibaga mapaga gi asokpa singadu hidak semduna thomli asumna namidang asi machak chaboi chadaboi tauna kaptuna tumnakraba matung nongalakpadadi biba magi phamungda leiramdre aduna mamaga mapaga machegadu khulunda thoktuna bibabu koi thirami somdana pibadi konung tamna leibak adugi ningthau angambaga unaba chatlami adubu laibak thibadi ningthau angambadu atopa leibak amada chathoklambana mapa ningthaugi mahut sinduna konung senaduna lehauriba ningthau angambagi yam oktaba machanupa ahal ahen chana amadi yai marel aduga kharaki ganba atomba tompok kada oina pibana ina khunba chawbagi mathakta wakatlami pibagi wari singadu taraga Rajkumar ahen sanana chawba hairiba nupa aduga machanupa anidugana noiba aduk thina phu chaidana otpirabadu fawba ngahan khai tumina leriba karigino nati tola taraba leibak asigi miyamgi damakta leibak kini thau ama leri machanupa Rajkumar ahum amasu lei habasi noibu kaurabra yai marelna amu adubu haujikti nang karimata kiuran ipa ning thau konungda leitrabasu machanupa Rajkumar aikhoi hum leibaside taso adudi lanmi tharga chawba hairiba nupa asiga machanupa aniduga su warak halasira natraga isilina aikhoi hum hekta chasi haibra karigi lanmi thagadoribanu yaima ipa ning thau leitringai sida konungdagi thoktuna khungang ningol masak matau phajabi apangwi nupi khara yenglubana phatro aduga piba hairiba asonba nupa asigi mateng su pangthokpiramdasi kari khalige to manangde Rajkumar tompokna hoi taso adu taso tayai ipa ning thauna pamdaba yaridaba thabakti tawgumsiko hayeng ipa ning thauna konungda halaklaga isilina aikhoi awafamda amuk taganeba yai marelna atomba nangna kibase kidako nate aikhoi isilina ohumna ngasi fawba aronba thabak mayam ama tawribasi ipa ning thauna khangkhrabro ukhrabro kaurabro tayai aikhoi ahumna khungangi nupi masa amada fattaba tawrubagi ipa ning thauda nupi masa aduga mapagana wakatpa lakhibada maduda ipa ning thauna aikhoi ahum
Chay chama chama phuraga sangi sangolda tha ama phurit lilhandabada santhi sanyung marakta tuman khibado. Ahen sanana hai madu haukraba kawkraba warini kana disasi kara lekre hojiki nupaduna o asida ungnaga pham leirene yai matomba thuro ni chelasine aduga ikhoi hum numit tajingeda konungda mu halakadabani. Asumna Rajkumar ahumduga Bibaga loinana Bibagi khungkang tamna laklami. Bibana leibak adugi Rajkumar ahum adu puduna lae haiba pau asi ina khunba chawbu sutarami. Aduna chawbana kiman khraduna machanupa ani adu mapham amada thaidokuna su thamlami. Somna Rajkumar ahum aduna Bibagi yumda hana changlaktuna Bibagi mamaga mapaga mache bembemgadu hana unarami. Adubu lamchat oktaba Rajkumar ahum adudi Bibagi icham samjabi mache bembemgi rasina yomlaba saktam adu ubada ngau khirami. Aduga Rajkumar ahum adu bembem phangnaba tat tawba hori. Noigi imungi wari sitabada leibaki khanba leibaki awabu uba ngamdaba leibak miyamgi damakta leiriba Rajkumar ekhoi ahumse thamoi sokna yam nungaite. Lairi sholi haidunabu mi amada sumaina kanana onage Thina tawnog. Adubune ngasi haiba numit asidagidi noigi awaba amatta leiroidabaniko. Ekhoi ahum asi leibak asigi Rajkumar ni Rajkumar. Isan bembem kapkanu nabung ekhoi ahum isan gidamakta lakliba asidi. Adudi piba chawba hairiba anam kanba nupa adugi mayum karaidi lei haujimak chairak piramge he. Bibana yam haraujana Rajkumar ina khunba mangakanba chawba hairiba nupa adugi yum ai taksaki. Rajkumar ahen sanana adunidana nupa haisidi adudi khurasu idomsasu isan bembemsu ekhoi gi tungi nabiraktuna lam henba nupa adu ekhoi ahum na warapado mit pe ani yengbiru law. Bibagi mapasu harauna mama ipagi bembem chasi hogalo haujikte ekhoi kapkadaba natte nokkadabani ne. Ipana haidro punchi haisidi khuba khunamni haina chasi mama su harauna hoi moi mapa imagi bembem haugalu chasi napiga do taitho law Bibana amu puksel chawba angamba Rajkumar ahum aimang thajarake. Aduwa Rajkumar ahum adudi atai wakhalda ichang changde bembemgi chamnara silaina phajaraba saktam mayak sengna ngauriba kuchu mithanna phajaraba ngaroi saban aduda mitari ngauri. Mikup kharagi matung Bibana mang thana ina khunba chawbagi yumtamna Rajkumar ahum adu puraktuna chawbabu kokthoklammi. Chawbasu yam kina mapanda kana chenthore tawriba matawduda chawbagi imung manung nupi angangsu khullaikai miyamsu ingangakna yengnarami. Aduga miyam adugi mamangda Rajkumar ahum aduna chawbada yam akanba wahaisu hairami. Maduda chawbana kiman khraduna makhut ani lonaduna ai lanjare haina Bibagi mamaga mapagada khoiramduna hairami. Bibagi mapana aina haidro chawba ekhoi mi oibagi punsi se khuba khunamni ngarangna nangna nokpa aina kappa ngasina nangna mu kappa aina mu nokpa karigi tumina leiri nasildu khumuduna chawba. Rajkumar yai marelna khurana chawba hariba nupa asi khutpe na phugesu phune phuba pendragasu se thang suri sina mabuk asida pendriba phawba thillaga hato. Chawba kiman khraduna angamba haiba umtang hapiyo ai lanjare angamba ngasi haiba numit asidagi ai moida sen thaujaroi haiba umtang hapiyo angamba. Rajkumar ahen sanana nangna adumaina hairaga ekhoi hekta ngakpiradro. Biba phune nupa ase noi talagadi ai phugi yengo. Rajkumar ahen sanana sagoldagi kumthaduna ingkhonda yungliba sambal uyung ama phugtuna chawbagi mayang lenda pup launa phuthaba hori. Madu ubada Bibagi mamaga mapagana nungai mandraduna Rajkumar ahum aduda chawbabu ngakpinaba hairami. Rajkumar ahum adusu Bibagi mamaga mapagana haibadu yasinnaraduna ina khunba chawba phuba leptuna chawbada amuk khana Bibagi imung manungda ayatpa pidanaba akanba wa hairam.
Masi saubada khakta natana khul adugi mi singdasu Rajkumar ahum aduna hairami. Aduga Rajkumar ahum aduga pibagi imung manunga yumda amu halaklami. Pibaga mamaga mapaga machegadi laibag amagi Rajkumar ahum aduna pibagi khungangda yumda lakbiduna chauraba mateng ama pangbibaduda harau mankhradana pibagi mapana Rajkumar ahum aduda lairaba misang sangga leijadraba tolaba nanai egi yumda lakbiduna inak khunba lam henwa chawbubu warak pibadantana chawbugi makhuttagi supukchel chawraba laibaga sigi angamba Rajkumar ahumna aigi imungbu kanbirambasi nanai aikhoina hainingai leitana thagachari masigidamak nanai na ikok nona amuk hanasu khwiramjari tongpokna taso tayai konungda halasira ngasaidi kem khalamdabani haujiti lairaba migi mikak mirau kholsi yam hainaraktribu kanabasu karimata phangbasu nataba pibagi mamana bem laibak asigi Rajkumar ahum sigi chana thaknaba kari kari lei haira ka leirabadi kita semlaga puthora une yai marelna yare karimata puthok piraklanudha aikhoi islina ahumsu thengle ipa ningthau konungda su leitabanina ipa ningthau na sinaramba aikhoi ahumna tawgadaba thabak mayam amasu lehori aduna aikhoi konungda amuk hannaba tawrage ado laibak amagi Rajkumar aikhoi ahumna ikhong thongna nayumda laktuna chauraba mateng ama pangbi haibasi yamna atangba amane kanagumbagi imung manunga oiraba lami khara tharaklaga thabak asi loisillambasu yabane adubu Rajkumar aikhoi ahum oina noigi damakta yumdaga lakpiba ka haibasidi yamna atangba mamal yamna leiba amani hairiba pibana Rajkumar ahumna takpiribadu yamna chumbu wafamne masibumba Rajkumar ahumgi thamoi sengba puksil chawba minungsi sienba matik mayainane pibagi wapat thadalaga Rajkumar ahen sanana aikhoi isilina ahumna konungi amadi leibaki luraba thabak kaya ama thanamlaga kaishunataba noigi thabak macha amagidama yum tana lakpa haibasi mamal yamkhrabanine aduna noisu leibaga sigi Rajkumar aikhoi ahumgi thamoi penba yaba kainomadi piyudana ha adudi takpiyo Rajkumar lairaba egi yumdagi kari pambibage natraga nanai aibu Rajkumar ahumgi punsi supa minai oina leijau haibra hekta takpiyo angamba Rajkumar mapana amu karinone egi yumdagi pidoriba sibo yen nganusu amata leitre pan mairel khara hobadasu cheng leitabana phutlaga loina chathokre awun sanbi amadi leiribane asi oina pirasirane yai marelna noi ipa pakhai khraba male piba nanga isan bembem nangana aikhoigi konungda chalusi hai noi ngasidagi nungairadabani adudi chatnaba tawsira ahen sanana chattaba yaribro aikhoina moigidamak yum phawba lakpiraga tawbiriba mayamsidi lao chatnaba tawsi Rajkumar ahumdugi wadu tabada pibagi icham chamjaba mamaga mapagadi haraubana loirami bembemdi Rajkumar ahumgi mataududa akiba hainadaba ama poklami adubu karidi pambaile aduna maupanipa pibaga loinana Rajkumar ahumduga sagol tongduna konungtamna chatlami mamaga mapagadi ngasi haiba namit asidagi awaba matam loire haina harauna mamonokna macha anina konungdagi halakpa ngaina lehauri somdana konung yaubaga Rajkumar ahum aduna bembembo konungi minai nupi kharaga ka amada pusin hankraga pibada sana lupa mayam ama piduna yumda hankina bahairami maduda piba susum chingnarakduna sana lupa do pamde masegi yumda hanjakragi haina Rajkumar ahum aduda makhong paiduna haizarami maduda Rajkumar yai marena yam sauna hai amuk haibada nang asuk yamna wakhal tadribasi karigino migi sen supuruba singsu singba ngamdraga konung tamna asumba saduna wakatpa lakpa adu phawbada isilina waikhoi humna natawduda nungaitradana nayumda phawba chatlaga mara leijadaba chawba hairiba nupa adu phuduna serak pibi
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯏꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯀꯣ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯆꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯏꯅꯥꯎꯄꯤꯕꯥꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯅꯖꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯃꯔꯜꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯅꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯕꯒꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯈꯣꯅꯦ ꯌꯥꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎꯄꯤꯕꯥꯁꯦ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯦ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯦꯜꯒꯁꯨ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯩ ꯃꯇꯤꯟ ꯇꯥꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯗꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯁꯨ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯆꯦꯕꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯔꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ हुंचेꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤꯗꯒꯤ
humnidagi marini sum haukhibana chayol ama pharaba phauba konongdagi mache bembemna yumda halak thilaktabada pibagi mamaga mapaga do pakhatpana sum helaktuna kaplami aduna pibana konongda chatuna mache laurage haina chatlami adugo thongakpa lanmi singna pibabu yam thina phuduna talaklami madu phawada piba akiba leitana konongda hanjin hanjin chatlami maduda nongmadi Rajkumar ahum aduna pibabu lambidagi tamina phaduna makhong makhuta natana mamit phawa punsinduna asukpa umang amada puram aduga pibabu yam thina phuraduna yai marelna masil melibdu lo thotompo nangna konongda hanjin hanjin laisi karigino nang siningbro ha tongpongna mo tayai kana lawganu ipaning thogi lan misingdo aikhoi ahumbu mikuk khuding senaribani ko aigi ipaning thona macha aikhoi ahumda mikuk khuding yengsliba sina karigino I karaktana ne ipaning thosi ipa oisu hot kani ko adugo ning thosi aina oini ko ahen sanana nayamba ayama laina laina nangna karigi ning thau oigadoribano aduga ipaning thona aikhoi ahumsi mikuk khuding senanaba lanmi thadokliba aikhoi ahumda lamsat phajadabagi oktabagi nine oktababu kaino taso leibak amagi ningthau amagi masa oiriba Rajkumar aikhoi ahumna leibak asida apamba tawningba tawbada kanana kari tawbu ngamgadorige nate aikhoi ahumna kusira si tawdana kanana tahonge habano bibana marak thatna yese kaide leke noi ahumna aiki sedo nong hek nganbaga yumda thilakani haibane adubu hosik phawba aigi sedo yumda thilakri hayo kaide lege aigi sedo tongpokna he apangba isi na dum solaga leine aikhoi na bihi ba sana lupa mayam do puraga nayumda nungane lejo hairaga karamba sana kanagi sana noigi lanmi singa dun lambi da aibu phuduna loina mullaga lahorabada aduga ai noigi sana lupa do pamdi aigi se piyo aigi maga pabaga do isigi wakal da ngawre aigi se piyo ahen sanana onthok panida ko aigi lanmi singa siso sana singdo amuk phuraga munbi khi harisiba tawbugudi aigi lamidana ado yaim atomba pibasi kidausi habano sana lupa piraga themba yagadaba misunate phusai tawraga thadokrasu konungdong lakane aduna ipaning thongna konungda halaktringe sida pibasi su mache gumna hatolaga masegi yanpham usida yanchimkhrasiro yai marelna tasongna hairibado natana atai pambai amata leitine taso tompongna amu aidi ki taso pibadi hana tingnaram labasu haujikti Rajkumar ahen sanagi wada tabada masedu Rajkumar moi ahumna hatok pikre haibasi khanglami aduna piba nanthoknaba phring phring chongna machebu kauduna kappa hori magi matawduda Rajkumar singduna karim kathainana masi amna ningjaba mawpani pani ne adudi siramdai sida masigi phibamsi hana uhalaga hatok saba taridana na noyamata aina lemna thar ninthau oigara Rajkumar oigara aina noyamata lemna tharoi ahen sanana sakta siga phibam siga sor honba phawba tangkhai honba mana aikhoi amata lemna tharoi ka kaidana yai ma tomba mamita puliba phisi lautho aduga machena uzaw asida yalaga lairiba akiba phibam asai mamit pena yenghalo tompokna taso tayai aidi mamit punna adum hatokhiba na phadu mali masegi phibam si uhalluroga hayeng but olaga oina laktana ba yai marelna adom panna kiba si kidako nupi chopana nayamba ikhoi ni nangna hena chopi hoi nang sulenganu ne namita puliba phisi lauthok pi ne si already siramdai mikupsida tu nachena uthakte yalaga lairiba sei namit pena yenghoro tu urabra pibagi mamita puliba phi ado Rajkumar yai marena hek lauthokpaga pibana lairiba uzaw adugi hek mathakta mache bembem do Rajkumar ahum aduna otpa yabo atpiraba matung u aduda thoriyan sinduna thambirambadu urami madu hek ubaga piba makhol hauna kaplambadagi khanglep leptuna mapi tamak sintharaga machegi phibam kairaba asiba haksang aduda mitkuptana munna adum yengtuna laikhirami aduga Rajkumar ahum aduna karem kathaina duna
Ahen sanana. Masi udringaydana isi na kaplamlaga. Masi asi hek ubagadi kapatokhrine. Yai Marelna. Tazau. Machegi phibam kairaba siwa haksang asi ubada kidana kapatokhiba male. Ado piba. Aikhoi nangi nasiase. Islena waikhoi hungi aningba apamba pumba phanglaba matung nonganbaga mayumda thinbirakena khalambane. Aduda nasegi khuba jaduda. Namai kharanida aikhoi hungi inakta thamkhigena sum thambane. Ado nasiase. Mapangal yam soline. Numit humni phawa phadi shidokhibagi ware. As kayadi pamureda. Sengna hairabadi nangi nasiase. Nga da hairagana pring chongbi sareng atekpa thongbagumni. Chari kai penba naidabido. Kadauri atomba. Nang ipa pakhaliduna. Taso tayai. Pibase shire. Ahen sanana. Ha. Shire haiba. Shire ne yaima. Yai Marelna. Aikhoi na hatringaida ma mathanda sikraba. Onthongna su solida ko noina sil no pase. Adudi taso. Kamdau se habino siba. Masu masigi manakta yansilone dudi. Adugi natro. Aikhoi na thori purei siso. Aduga aikhoi humsu mafam asidagi yam thuna sakhinaba topsi. Asumna Rajkumar ahum aduna bibagi asiba haksang adubasu mangaksamda thori laktuna masigi yanpham u masaduda yansilamlaga mafam adudagi yam thuna chatkirami. Adubu Rajkumar ahum aduna chakrabasu bibagi asawba pendaba mayamna omsaknana chaktuna lehoriba bibagi thawai adudi mafam aduda machegi asiba haksang adugi manakta kaptuna lehori. Somdana Rajkumar ahum aduna konungda hek yorakpaga Mapa Ningthau su miramdagi halaklami. Mapa Ningthau hek halakpaga Rajkumar ahum adu yamna phaba machanupa leibak miyamgi yam khanba minungsi sauba Rajkumar amagumna mapana haibawada hoi induna nungaina leirami. Adubu namit kharanigi matungdadi macha pibaga bembemga na yumda halaktabada mapaga mamaga do angawbi amagumna konungda amuk laklami. Adubu miyoi kana amatana pibagi mamaga mapaga na haibawa tabibagi mahutta wakhal choiraba angawbi amagumna khanbiduna thina tawbiba konungda su changhanbagi mahutta mangaksam paiduna illaga talakpa phuraga talakpa kaya tawrami. Aduna pibagi mamaga mapaga su mayum khungangda hanbagi mahutta konunggi mamangda hauriba chawraba khunang adugi makhada leiduna machanupa pibaga Machanupi bembemgado konungdagi tholakpa ngaiduna lekhirami. Madu ubada Rajkumar ahum adudi mapa Ningthau kiduna pibagi mamaga mapagado hatnaba kayarak tawrami. Adubu mabuk jel chawba minungsi leiba mapa Ningthauna yadabana pibagi mamaga mapagado hatpiramde. Aduga phuraga tanthoklamde. Adugi mahutta Ningthaugi lanmi singna ahal anidugi chana thaknaba nungtigi thinbirami. Adubu Ningthau su pibagi mamaga mapagana ngangliba hairiba kappiba mataududa wakhal choiraba macha kainaraba angawba amagi choirolni haina khalami. Aduna Ningthau su leibaki konungi achanba thabaksingda mai onsinduna leikhirami. Tha kharagi matungdadi pibagi thawai adasu mache amadi magi asiba haksang aduna patha pumthaduna saru polang olaba usa adusu mayol kangduna tektuna leimaida taraklaba matungdadi pibagi thawai adasu mafam adudagi umang adudagi laman khumningbagi mayaiga loinana yam sauna tholaklami. Adubu pibana umang adudagi tholakpada kanagino karaidagino khangdaba pokpa kuitriba angang macha ama kappagi makhol taraklami. Khunjal adu hektabaga pibana karaidagi angang kappagi khunjalna ahaldagi hendo angang phawba lemna thadabra phattaba Rajkumar ahum aduba Ya, onthokna ikut pena laman khumningkhre lamsi sigadaba Rajkumar ahumada adubu aisu lamsi ni ko sirise karigino aina wangang sangang ipa phajadrisina karaidagi phajane pendana siba thawai amana turel nine siga umang asidasu turel leibo ore adudi angang kapagi makholasi turel asidagira mane Angang ama turel asigi wangmada
ꯊꯣꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯇꯧꯊꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯅꯦ. ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯊꯈ꯭ꯔꯦꯅ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯏꯔꯩ ꯈꯨꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ? ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯟꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯎꯊꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯇ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ. ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯜꯅꯣ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯕ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯕꯥꯅ, ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯅ ꯁꯦꯡꯕ, ꯐꯖꯕ, ꯂꯨꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯦ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯍꯜꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ, ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ. ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯔꯅꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ. ꯄꯤꯕꯥ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯎꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ, ꯏꯍꯦ, ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ, ꯅꯪꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯂ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯎꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤ ꯀꯤꯍꯟꯒꯦ, ꯃꯤ ꯑꯣꯠꯀꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯔꯣ? ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯄꯨ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯦ. ꯏꯄꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ? ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯔꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯅꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯏꯄꯨ? ꯄꯣꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ಚಾಬಸು ಹೈತ್ರಿಬ ಹೌಗಟ್ಪ ಚಟ್ಪ ಫಾꯎꯕ ಹೈತ್ರಿಬ ಅಂಗಾಂಗ ಅಸಿಬು ಪುನ್ಸಿ ಖೋಂಗ್ಸಟ್ ಲೋಯ್ರಿ ಹೆಕ್ತ ಹೈಬಿರಿಬಸಿಬು ಅದುದಾ ಖಂಗ್ದಿ ಇಪೂನ ಅಂಗಾಂಗ ಅದುಗಿ ಥವಾಯ್ ಕನ್ಬಿದುನ ಚಾವ್ನಬು ಯೋಕ್ಪಿಯೋ ಅದು ಒಯ್ರಬದಿ ಐಗಿ ವಖಲ್ ಅಸಿಸು ಖರ ಇಂಗನಿ ನಟ್ರಬದಿ ಐಗಿ ಹೌಜಿ ಒಯ್ರಿಬ ಫಿಬಮ್ ಅಸಿಗ ಅಂಗಾಂಗ ಅದುಗಿ ಅಮು ವಾಸಿಲ್ಲಬದಿ ಐ ಯಾಮ್ ಥುನ ಸಿದೌಬ ಮಾಲೆ ಹೈ ಓಕ್ಪ ಕುಯಿಗೆರ ಕುಯಿರೋಯ್ರ ಮಾಗಿ ಪುನ್ಸಿ ಖೋಂಗ್ಸಟ್ ಲೋಯ್ರೇದಿ ಲೋಯ್ರೆ ಅದೋ ನಂಗ್ನ ಕನಾನೋ ಅಂಗಾಂಗ ಅಸಿಗಿದಮಕ್ ನಂಗ್ನದು ವಾಬಿರಿಬದು ಅದುಗ ನಂಗ್ಸಿ
Ahingba mi nattene. Asibani ni asiba. Asiba na bo amuk sinabro. Ha? Ado nang sidala. Ipu wa hangke. Hai. Ipu si isam chamba ipu nattene. Launi launi. Piba ahal adugi wa induna ahal adugi manakta changi. Aduga ahal adugi paukhum pina pina. Pibagi haukraba punsi wari sing adusu ahal adudali. Aduga wari sana sana amu ahal aduna angang adu pamduna turel adudagi yum tamna kamine. Ahal aduga pibagi thawai adugana turel adudagi kaduna sumlakpagi lambida. Lining bagi pizol setpa nupi angang ahal yauna ahal adu hek uba khudingi makok no na khwiram narami. Madu ubada piba hena angakpa ama mu oirami. Aduga piba punsi wari sing adu taraga ahal aduna pibabu yam nungsibiduna pibagi mateng pangbirage haina sukhalami. Aduna ahal adugi yum hek yawbaga ahal aduna pibagi thawai aduda. Piba haiba natra nangi mingsa. Adudi ipu wa haige. Ishugi wari sing adu tarubadagi ipu na ishu pibagi mateng panglage haina khaline. Aduga aina siramdai matam naksilakpasidasu mabuksel sengba. Aigi leijariba mahai pumba sinaramba yaba. Afaba na hama thiraklibasisu kuirabanine. Ipuna hairiba wasingdo. Aidi wakhal amata taba ngamjadre ipu. Wakhal soidana tarakini. Adubu haujikti natteko. Adudi nang ipuna haidoriba wasi yawko. Kariwano ipu. Angang asi taibang pansi karino khangdana thawai thakre. Aduna angang asigi thawai yawdraba hakchang asida. Nangi thawai adu sanglaula. Aduga nangi anauba. Ani suba mapok ama oiduna. Ipuna nangbu aigi hek isugumna yoktuna. Aigi lairiba mahai pumba. Nangonda takpi tambiduna siniramlage ko. Adu oiradi. Ipusu naboki manakta chatkhraga. Lairam lenda. Naboka nungaina laiminauranaba. Piba haujisu ingangakna. Ipuna hairiba wasibu iyagadrane. Ihe wahang yamna hangkreda. Nate nangbu nasigi laman siningdro. Namana pagi manaktaga haningdro. Masi pumba pamlabadi. Aina hairiba siyo. Thurone. Thengthakrabadi angang asigi thawaina sauranine. Adu nidana. Aduga ne angang asay. Taibang mi kanagi mama amana poktabadi khangdre. Adubu angang asidi mapu mana nangidamag pibirakpa angang. Aduga angang asiga nangi thawai aduga na mapu mana ingonda thabirakpani. Aduna haujikti mapu magi yathang induna nangbu matik mayai leiraba Athouba angamba mi ama oihellage ko. Tauba tabu nang haujik oinadi kanano karino haiba loina kaukhragadabanni. Hayeng nang namatik charaba kanda nangi mapoksigi punsi wari pumba amuk hana loina ningsinglakini. Asumna lai kumna matik mayai leiraba ahal aduna pibagi thawai ado angang adugi haksangda janghanduna pibabu amuk hana mapok ama phangjarami. Aduna ahal aduna pibabu masugumna yoktuna pibana chatpa amadi mirol khara khara nganglakpada ahal adugi leiriba mahai pumnamak takpi tambiba haurami. Aduga pibana chahi kun surakpadadi ahal adudagi pibana mahi hen haiba oiduna pibasu lai kumna angakpa mi ama haibadu oirami. Sida natana hena ngakpadi pibagi masaksu magi hanagi sikraba saktam aduga chap manarami. Aduga pibana mahi mapung hek phabaga ahal adusu taibang pan thadokduna leikidraba ahal adugi matam amagi thawai oizarambi nungsijarabi loinabi magi manakta chatlage haina khalami. Ahal aduna pibabu thadokduna chakhrani khanglakpada pibana ahal adugi makhong konduna kapna ahal adubu taibang pan thadokduna chatkidanaba khamlami. Maduda ahal aduna Upugi ishu piba nangna adumna pupubu khamlabadi chahi kayadagi pupubu wana ngaiduna leiribi nabokna pupubu warau kranine. Warau sasana pupudi nasu aibu thadokduna chatkhiba sukya yaroi. Nasuna haiba yadrabadi nasuna haiba mahai mayamase sijinaduna pupugi thawaibu aina phaduna thamgani.
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯥꯎꯏꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯒꯦꯀꯣ ꯄꯤꯕꯥ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯎꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄा ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯇꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯆꯦꯒ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯅꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯂꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪ ꯆꯍꯤ 10 ꯑꯁꯤ ꯐꯒꯤꯔꯥ ꯆꯍꯤ 10 ꯑꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ
Napa aina hanuriba. Noi anina natu na sa yaudana ahalo silaise. Aduga chahi kungi mamangda mangkiba pibana haujik phawa naha oina phajaraga lekhidro. Ha? Sanamachana. Baba kana khangni. Pibagi masa oirambasu. Adugi masa nupa tharaklaga moigi yuming khol piyu haiba lakpa mandro. Ado maadi yuming khol piyu haidrene. Mamaga mapaga kadaida lay hayu hairine. Naudona. Adudi magi si mamaga mapaga haiba oiramoy. Maboka mapuga kadaida lay haiba oiramgani. Ibungo, noi naboka napuga do. Ngaudana phaidana yuming khol se khoida piramlaga chakrene. Naboka napuga uninglaga na konungi mamangda hauriba khongnang makhongdo maduda hojik phawba leiramgani maduda chaluko sida mohana lakanu Chaubana. ado ibungo noi napa haudonga na manba chi thungbadubu hojik phawba hinglibro ai khoidi hek pokminnaba machi aduga taminna chien khraga luhomduna leiminna khrboi khalurene natraga aina khalisi chumliba jala aduga nangna moi anigi Chaubana makha taba loidringai pibado chauba henman khibana chaubagi ngaksamda yengduna makhut aniduna khangmet metuna thangali madu ubada machanupa anidu pungak ngakre chaubana ai tawai kallo isasa Naudona. taso karina tawriba matawsiba angang asina sumang matondagi lepna aigi ipagi mangak metuna thangatpaduna tawriba sibu Sanamachana. magi sidi mahaini mitrangni aikhoigi ipabu mitrang tawraga mangak methakpane hai nauton thang lauthoro masi thangni yarsi thang lauthoroni nauton hoi taso longsu lauthorke taso Chauba khonjel wana. Noi anina thang long lauri ngai da napa sibana halani ne ai anga se hana phone apang bai sa Chauba wahai asi haiba loibaga bibana chaubagi mangak samadu prok launa thudektuna hatlam aduga leimaida laktana langthare madu ubada sanamacha lauduna kanna kapa hore Nauton su imungdagi longga thang paiduna mapanda chenthore aduga pibadamna chungsilei adubu pibagi manak yorakpa ngamdana pibana mahai tawduna machin manaw anidugi makhong makhut amadi makhwangsu prok launa thudektuna soinai halami aduga asiba amagumna machil manaw anidu thanamlaga biba konung tamna amuk chatkirami bibana konungi mamangda hauriba khongnang pambi adugi makhong yorakpadadi mapaga mamaga do masammana ipapha imot mayang ikangkang pibam sokna khongnang adugi makhongda una tabagum ta duna leirami adubu mama mapagi machindadi haujiksu machanupi bembem amadi machanupa pibagi minglen sonduna leirami madu ubada piba makhol hauna kaptuna kanna chensinduna mapaga mamaga do konkhatuna kaplami Ima Baba kari batawna torobliba matawsibo Ima Baba nachane nachabibane nachabu khandrabro ai nachabibane kari haiba hegi icha atombani haiba mama nachanu pasinga sidi ai khoeni nakta halaklaba male tabra mama nang butabra imagi ibunga piba nang handi halakledana ado nasidi karaino nang bu nasi lauruni haina sakhibadaine nasi kadai te lehawge imagi ibungo hayo nasidi kadai te lege haibane khumune ibungo nasidi kadai te lehawrabage ima baba nachabu kari haina pakum pirasigin ichede ai khoi bu tadoklamnaga taibang pan tadokduna chatkiba kuhirene ima baba Bibana kapna mamaga mapaga da haukraba wari pumba amata chithadana lirami
ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ, "ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯁꯤꯗꯦ! ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯕꯁꯤꯗ 2ꯗꯒꯤ 3 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯦꯟꯒ ꯇꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯉꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯊꯟꯗ ꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯔꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯦꯟꯒ ꯇꯣꯡꯄꯣꯛꯀ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯗ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ? ꯍꯥ? ꯎꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 3 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 3 ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯣꯏ 3ꯗꯨꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯗꯨ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯃꯥꯒꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ." ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 3ꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ." "ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯥꯅꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯌꯥꯏꯃꯔꯦꯟꯒꯗ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯏ." ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3ꯂꯛꯇꯪ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯀꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯐꯔꯦꯗ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯄꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ, "ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ?" ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯎꯆꯦꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
Aduna pibana ningthau angambabu mafam adudagi puthoraktuna ningthau angambabu amuk hana ningthaugi khubamda phamalami. Madu ubada ningthau angambabu nungsijaba konong adugi miyam amadi lanmi singdi haraubana khuba khuduna ningthaugu khoiramduna kaplami. Adubu Rajkumar ahum adugi machum chaba phattaba lanmi kharadi sauduna konong adudagi tumina thokraga sadan bachatkiba Rajkumar adugi manakta chatuna mapa ningthaugi maramda pau pumba tamlam. Pau asi hekta baga Rajkumar ahum adu lanmi sing aduga yam sauna konong halaklam. Konong hek yobaga Rajkumar ahum aduga lanmi sing adugana mapa ningthau tamna hatlage matagumna sensilakpada pibaga mapaga mamaga suleiramba ubaduda Rajkumar ahum adu chap leptuna tongpokna makhol hauna. Taso, tayai. Asidi aikhoi ahumna umangda puduna hatlamlaba ibadunine. Madi kamain hinglamlibano tayai. Yai Marelna. Aina khangbran hey. Tasauda hangune. Tongpokna. Taso. Piba hinglibasi udraba taso. Yengune. Mi kaya usitana aikhoi ahumda yenglibano. Taso, tayai. Ngasisi kainomni ko. Ay sum kisile ko. Ipanagi mihul phattabane. Sikraba pibana amukhana konung asida leirambane. Aibu haijawadi chen khrasi sini. Yai Marelna. Atomba. Nang tumin amuk leyo. Taso. Nang kari khalige. Piba hauzik phaba udribra taso. Ahen sanana. Ay mit tangde. Uini he aiso. Ay nang ngaklibade. Mataw karamna. Sikraba pibana hinglam libano. Aduga chahi kun henbasi ngahan kay kaida layrino. Nga sina karigi amuk hana halak libano masini. Aduga amu ipa ning thausi sido kita horamane. Karam na ikan kana aigi ning thau kuba masida phamlam libano sini. Yai Marelna. Adudi ibana soidana ikhoigi ipa ning thausi lokthokduna. Ning thau amuk hana ohenba soidana oigani. Maduda ngak libade. Magumba kaisu nataba amana. Aikhoi ahumna asuk chekshinna phaduna thamliba ipa ning thausi kamaina lokthokliba no sini. Aduga angawba asiba manba mamaga mapaga sina masanana mapangal kanna konunga sida ipa ning thaugi manakta ngan thoiramliba no sini. Ahen sanana. Ado kaidaurage. Hauzik amuk moi singsi phaduna kaisum sangda thambagi mahutta khudak asida pharaga manga kaktuna hatok jaba taredana. Lanmi sha noi hauzik phawa kari yenglaga lairi. Moi singasi phaduna makhong makhut punselo. Mapaning thauna. Piba ngakpi fam thoktraba aigi sanupa ahumasi ikhut pena aina sibagi cherak piu haibra. Natraga nasigi laman na doon nakut pena singjagi haibra. Aidi moyo humasi aigi isa ngakta oirabaso mitmaang da hingdo na kuy na thamning drene. Ining thaw moyo humasi di aigini. Aduna bo ay nasirabaso chahi kungi matungda isigi laman khumba amuk hana laklibane. Aduga ining thaw ay na moyo humbo kudak asida. Iray lay na sibagi cherak supiray. Isega iga minung silaytana. Moy ahum na thori yan sinduna khat kiba u adumaktada moy ahum so. Chahi supa yalaga thamgane. Maduna moy ahum bu siba su siyaloy. Hingba su hingaloy. Mikuk kuding. Khang bangam raba chayna kaya na moy ahum bu kapangane. Sining bana sijeragi hatok piro hay na kapkane. Hingning bana ngak piro lale hay na su kapangane. Masapum namak. Tinhan charak laba phangba ay na moy ahumbu suksi siyaloy. Maduna igi isigi thaway na apian ba oigani. Tampok na. Taso, tayay. Iba na ngang libawa singa sibukarina. Ay di kiiba na pimanga dabre. Ahen sanan. Lanmi siya! Noy hauzak phawa kaidawri bagay. Ish! Kari matong no siri. Ay na haiba inba lanmi singa sidi nung loy na ondo na layramedana. Aduga ipagi asan ba lanmi singa sidi aikhoi ahumda thang satuna layramedana. Yai Marelna. Taso, ngasidi aikhoi ahumgi numit surabane. Oh, asuk nungay ba punsisi
ngasi thupchindorabako tongpokna tasau tayai hojikti ekhoi chelasu kanararoi aduna ipa ningthogi makhong konduna lali haijaurasi macha ekhoi gi pi ubada ipa ningthogi thamoi se soiduna petharakuna ekhoi ahumbu soiduna ngakpirakani ngasibu thawai hinghorabadi konagi kona thokpu lakcharasan lao tasau tayai yai marelna adi thajakhireda tomba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ, ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕꯥꯗ, ꯄꯤꯕꯥ, ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯄꯤꯕꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯀꯣ ꯄꯤꯕꯥ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯅ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗු ꯆꯦꯟꯊꯣꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯟꯕ, ꯁꯨꯝꯆꯤꯠꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯕ, ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯥꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯉꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ, ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯅꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯀꯩꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ, ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ, ꯍꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫